Maksudnya? Di rumahnya istriku selalu, banyak di rumahnya istriku. Nasopa. Hah? Ini, ini. Anu. Iya, anu, Mas. Anu, Mas. Makassar. Apa, Di? Gol dari SMK Negeri 10 Makassar, nomor punggung 4, Muhammad Indra Sanjaya. Skor sementara 1-0. dari SMK Negeri 10 Makassar, nomor punggung 9, Rahwan Anugrah. Skor sementara 2-0. Gol dari SMK Negeri 10 Makassar. Nomor punggung 4, Muhammad Indra Sanjaya. Skor sementara 3-0. Gol dari SMK Negeri 10 Makassar. Nomor punggung 4, Muhammad Indra Sanjaya. Skor sementara 4-0. Masuk. Siapa? Maksudnya siapa yang cetak? Gol dari SMK Negeri 10 Makassar, nomor punggung 12, Fauzan. Skor sementara 5-0. Skor sementara 6-0. Siapa nonton? Habis ini kah? Selesai pertandingan antara SMK Negeri 10. Gol dari SMK Negeri 10 Makassar, nomor punggung 4, Muhammad Indra Sanjaya. Skor sementara 7-0. Apa? Iya, satu kali deh. Kelas satu ji memang. Apa? Ada deh, di sini. Mana? Mana sekali ya? Bad mood terus. Kita latihan, dia juga latihan. Kena ki bola, marah-marah ini. Oh, jadi lain sekarang apa nih? Dia sendiri bilang, bilangnya kita, maka kita sama dia. Kita, kita mau, kita mau. Jadi, Satu bilang. Dari Sekko 10 Makassar, nomor punggung 12, Fauzan. Skor sementara 8-0. Time out untuk SMK Negeri 10 Makassar. Kalau masuk ini 2-1. Iya, habis ini. Lanjut mi lawan besar dia.